Nyob zoo na, tag kis no ces noj peb caug xiab ib os. Kuv cov me nyuam thiab kuv tus txiv tsev thiab niam tij laug ob tug me nyuam na yom, thiab kuv niam peb yuav tuaj mus saib laug lub tsev na. Kuv niam peb yuav tuaj mus saib wb tus tij laug lub tsev na, es peb tuaj mus puag tim Nab Xoom no lawm, peb yuav mus saib na yom. Pab ua ke na, kuv cov me nyuam thiab kuv niam thiab laug Yaj Pov ob tug me nyuam na yom. Tuaj mus saib lawv txiv os. Ntev kawg nkaus li tsis tau tuaj tab sis mas tuaj ib zaug los txom nyem thiab ces me nyuam ib leeg nqa ib qho nyuag nyiaj txiag xyab ntawv me me ais tuaj mus rau wb tus tij laug xwb na. Nrog wb mus ua ke os. Tub, txhob mus ceev ceev. Mus saib laug tsis nqa ib qho dab tsi li os ntuj. Tus no na, ob tug me tub no yog ob tug yuav pab saib nws txiv na, ob tug no yog ob tug nrog tus txiv tsev wb nyob na. Nws tsis nqa ib rab txuas li los? Thaum koj tsis nqa rag li hab. No yog kuv niam na. Niam nqa ib qho mov thiab ob peb lub ncuav mus rau laug. Yog nyiaj neeb tsis tau kaw los? Puas tau xauv? Ua cas ho tsis xauv ais? Fab fab xwb, ntev ntev tsis tau tuaj li ces tsis muaj kev li na. Ais na. No peb caug xiab ib os hnub no na, xiab ib sawv ntxov na, peb tuaj saib laug ces kev fab fab thiab tseem muaj lwg kawg li na. Tshuav ob niam tub no tseem maj maj mam lawv qab. Ob tug no mus tsis taus, yog ob tug no maj mam. Ua yog kuv tus aiv os, tsis muaj nyiaj li ces yuav tsis tau dab tsi ntau li na, ib leeg qho me aiv hais tias tuaj mus saib laug ib zaug xwb os. Niam thiab kuv txiv nkawd los laus laus thiab kuv cov me nyuam los coob coob ces ntxiv laug nkawd cov thiab ces coob ces wb txom txom nyem kawg ces yuav tsis tau dab tsi ntau li na. Kev du lug ne, lawv tuaj thauj qos. Pab tom ntej ua los. Cov lawv ua txoj kev du lug no na. Pab no peb pem. Ua fab, hav thoob hav nyom xwb na, nyob kiag rau pem tsob tauj pem na. Nyob kiag ntawm tsob tauj ntawd. Hav thoob hav tauj hav nyom xwb os. Txog kiag na, zoo li no xwb. Ib pawg av li no xwb os. Cov me nyuam. Wb tus tij laug no twb xiam tau 12 xyoo no, 12 xyoo yog niam. Xyoo 2011, xyoo 2011 na yog thaum lub 12 hlis, lub hli Hmoob ces yog 22, ces 26 peb pov tseg na yom, ces thaum kuv niam na yom. Muab tev mas, muab nej tej qhob noom ntawm koj tho mas. Muaj dab tsi na, tsawg tsawg xwb. Ais muab koj hnab qhob noom tev mas. Muab tev kiag thauj pawg lug tso ntawm koj. Tshab nqhis los sawv los muab noj na. Has rau laus tas tsuas laus sawv los noj qhob noom no mas. Tso nej cov mas, thov nej cov ces nyias hais nyias mas me tub. Nuav yog kuv tus tub Nkias, nws yuav ib nab qhob noom rau koj ua laug noj no na. Ua laug tshaib tshaib nqhis sawv los muab noj. Me tub Nkias nqa ib qho qhob noom rau koj noj no. Sawv los muab noj tso koj, tso koj laug. Sawv los muab noj. Yog kuv tus tub Nkias no. Leej twg le? Has mas, yus has yus mas vim. Noj 31 na laug. Hnub no ces coj cov me nyuam thiab kuv niam peb sawv daws tuaj saib koj na. Es txom txom nyem xwb os, twb tsis muaj dab tsi yuav tsis tau dab tsi tuaj na yom koj. Cov me nyuam ces tseem me me na. Txom txom nyem twb tsis txawj khwv ces khwv tsis tau dab tsi tuaj rau koj li os, es nqa me me xwb los coj mus noj mus haus laug. No yog laug ob tug tub na yom. Tus no ces tus tub Keeb ne yom, twb loj loj kawg os, txom txom nyem ces twb yuav tsis laib dab tsi rau li na. Laug, koj tus me tub Keeb ces ntshaw ib lub xov tooj na yom, tab sis tsis muaj nyiaj ces yuav tsis laib rau li os. Xyoo no koj tus tub loj loj na, yog hais tias koj nyob ces tej zaum yuav tau thiab. Tab sis nrog kuv tus txiv tsev wb nyob ces wb me nyuam coob coob thiab txom txom nyem ces yuav tsis laib dab tsi li, tus me nyuam thiaj tsis tau na yom. Tab sis mas tom ntej no yuav ntxeev kom tau rau yuav tsis pub tus me nyuam ntshaw luag tej na. Lam tuaj saib xwb os, tuaj txog los ib pawg av xwb es twb tsis zoo li. Mus nyob rau qhov twg es pais yuav pom tus neeg kiag na. Muaj niam muaj txiv muaj tej laus thiab me nyuam coob coob peb leeg ces txom nyem kawg, yuav tsis tau dab tsi tuaj rau laug li os. Ib xyoo tshiab, ib xyoo tshiab los twb yuav tsis tsim nyog kiag li. Me nyuam loj loj lawm, txom nyem yuav tsis tau dab tsi rau tej me nyuam, me nyuam tu tu siab kawg li. Ib tug ces yog tus no na. Laug, koj cov tub tseem me me aiv ces txom txom nyem tsis txawj khwv nyiaj, yuav tsis tau dab tsi ntau, nqa nyiaj txiag xyab ntawv me me tuaj rau koj xwb os. Tom ntej no cov me nyuam loj kom tag muaj neej mam li khwv yuav ua kom tau zoo tshaj no rau koj na. Nrog nyob es wb hlub hlub kawg los yeej tsis cuam li. Niam tij nej nyob es nej hlub. Peb tug ces yog tus no na, tus no yog tus me me aiv, thaum nws txiv tuag nws tseem me me aiv xwb tsis tau txawj mus kev na. Zaum no ces nws twb muaj 12 xyoos os, 13 xyoos os. Txhob quaj. Tu siab heev li os. Tsis muaj niam muaj txiv nrog luag hu li, tu tu siab kawg li na yom. Tsis tuaj pom ces kuj tsis luaj twg thiab yom. Tus me aiv no ces tuaj thaum twg los yeej quaj li quaj. Thaum nws txiv xiam ces nws twb tsis tau paub nws txiv li yom, tab sis mas zaum no ces nws loj tuaj ces qhia qhia tias nws txiv xiam lawm no ces nws kuj paub kawg, tuaj txog ces nws kuj quaj quaj kawg li. Tau ntev kawg li 12 xyoos nkaus no ces kuv niam kuj tseem nco kawg thiab no, yog yus tej me nyuam ces dai dhuam yus siab xwb ces quaj quaj kawg li os. Txom nyem xwb es nim yuav tsis tau dab tsi ntau es ntawd los twb yuav tsis tau es yuav lab tsawg tsawg xwb es me me aiv ib leeg ob peb lub xwb os. Nim cia siab ntsoov tias txog 30 ces yuav tuaj saib koj laug. Tuaj txog los ib pawg av xwb es nim tsis zoo li thaum ub tseem ua neej nyob yus nim mus saib yus mus txog los yus sawv los nrog yus tham. Ob tug me nyuam no na, ob tug no yog ob tug thaum ntawd nws txiv xiam ces tseem me me na, yog ob tug ntxhais ces ob tug loj ces ob tug ntxhais yuav txiv lawm. Tshuav ob tug tub na yom. Tus no ces yog tus tub hlob.